I aviá mème un forn aquí, que los del nòstre ostal avián lo dret de venir còire aquí. Alara, per far lo pan, que lo caliá remetre lo levam lo jorn de davant, e pièi mesclavan aquò tot ensemble, e lo daissavan que fermentèsse pendent un jorn, que aquò's aquí que se fasiá los traucs dins lo pan. E pièi caliá calfar lo forn. Caliá una carrada de boès per calfar aquel forn. Lo que nautres aviam, ieu i me teniá tot drech dedins. Alara caliá una carrada de boès per lo calfar. E lo, sai pas quant de temps lo daissavan còire, sai que pendent una ora o dos, totjorn plan una ora. E lo que aimava lo pan que soèsse sarrat, e se siesiá sus la micha de pan, per çò que se trapèsse que i agèsse pas de traucs dins lo pan.